Ni thaizing ah kan zapi te hmunkhat ah i ruahṭi ding kaa thimmi Baibal ca hi kan tlangtar a simi pakhat ka van rel lai. Kuatkhatnak Korin dal khat caang hra in caang 13 tiang kha ka van rel lai. Ka u le ka nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Nan dihlak in pakhat le pakhat lungnge tein um tuah u, i ṭhen hlah u, lungthin khat ruahnak khat in um u. Ka u le ka nau hna, Kalo innchungkhar chungmi hna nih a kan chimh i an i si lengmang an in ti hna. Ka chim duhmi cu a cheu nih kannih cu Paul a ṭanhmi kan si nan timi le a cheu nih kannih cu Apollo a ṭanhmi kan si nan timi le a cheu nih kannih cu Peter a ṭanhmi kan si nan timi le a cheu nih kannih cu Khrih a ṭanhmi kan si nan timi hi a si. Khrih cu a cheu in nan cheu dih. Nan ca i vailamtahnak ah a thimi kha Paul dara a si. Tipil nan in kha Paul zultu si awkah dara nan si. A bawmtu ah hmunkhat ka van rel ta rih lai. Galati dal thum dal 20 le dal riatnak ka van rel lai. Cucaah Judah mi le Jentail mi, sal le luatmi, nu le pa karlak zeihmanh thleidannak a um ti lo. Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin pakhat nan si dih cang. Tuni caan ah thawngṭha chimnak dingah damnak ṭhawnnak a petu Pathian min a hmasa bik ah ka thangṭhat i caan a ka serpiaktu, a ka hoitu, rianṭuanṭi hawi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha lawmhnak hmasa bik ah van chim ka duhmi cu a si. Thawngṭha kan luh hlan do te ah thawngthanhnak le langhternak tete he caan ka van hmang ta lai. Tu kan pi a mi hi khoika si tiah nan thei ma thei lo dik a thei lomi tampi nan um bantukin a theimi zong tampi nan um lai. Ka van chim ta lai. Zan Tipil Khrihfabu nih kan i hmaithlak ngai in kan zohmi zan ngakchia zohkhenhnak ah hin pumpek pumpak hlu in siseh Khrihfabu in siseh cu pahnih bawmh in cun kan cawl kan caang kan i cawm i cuti te cun khua kan sa. Nihin ni caan ah senior nih thawng a kan thanhpiak cang sihmanhsehlaw ka zawn te hin secretary aiawh in thawngthanhnak van peh le van nawl le van sawm kan duhmi hna cu a si. Pumpek pumpak hlu in ting 300 leng a chuak. Khrihfabu nih ting 300 leng a chuah i cuti te cun nikum kha ting 600 kan hmang. Ei le din le hni le puan le tiin khin ting 600 leng rak hmang in khua kan sa. Tukum hi ting 800 dih in budget kan suai. Eidin hmanh ah ting 500 kan dih lai tiah ruahchannak he minung 30 an si sual ahcun tiah kan ti ting 500 tluk kan suai. Cu lawng hmanh so fim cawnnak ah nihin ni caan tiang a sawng nih a kan dawt i luh man lawng a kan lak. Thlafatin te ni hlawh pekmi tete pawl kha zeitik hmanh ah a sawng kan umnak kip nihin a kan dawt a kan zaangfah ruangah a sawng man kan pe lo. Sihmanhsehlaw cacawnnak a herhmi an ṭialnak ah a herhmi tete in khin zohkhenhnak tampi kan ngeihmi chungin nihin ni caan ah sawm kan duhmi hna cu atu kan hmuhmi khi a si. Atu kan hmuhmi khi an ihpha le an chantling le an puan puanbu khuh hmanh ihpha khuh hmanh tu hi kan zelhpiak kho rih hna lo. Cucaah cun ihpha hi cu a thar kan cawk khawh cang Khrihfabu budget in. Sihmanhsehlaw kan herh rihmi cu Phah khuh kan herh. An puan khi a ṭha ngaimi a lo nain van sam ahcun a tang ah tla dih. Tumpang vialte kha tang ah tla dih i a cungah khin tumpang lo le a vun lawng khi ummi bantukin khin a si. Cun chantling ti tikah chantling hi kan thar chuah lamang. Pathum kha pahnih ah kan chuah chel, pathum kha pakhat ah kan chuah chel tiah thar chuah lamang in kan hmannak caan hi a sau tuk cang i tu kan hmanmi te hi hman awk ṭha lomi thil tampi a um cang caah hin nu le pa hna nih tukum chung te ah kan Khrihfabu rianṭuannak a simi zaang ngakchia kan i hmaithlak taktakmi rianṭuannak ah nu le pa hna nih ihphah khu te maw puan zun khat te maw tiin hin kan kut nang kut kan samhpiak ve ru law. Kan zapi nih kan zohkhenhmi hna kan fale an si bantukin cu kan zohkhenhmi hna kan fale an keng te a lum khawh nakhnga, an paw te a khim khawh nakhnga, sarem tein an ih khawh nakhnga le sarem tein siang kai khawh nakhnga ding caah hin nu le pa nih kan theih lomi thil tampi chungin nihin ni caan ah hmanthlak te he cu thawngthanhnak te le bawmhhalnak te hin van sawm kan in duhmi hna cu a si timi te kha thawngthanhnak ka van ngeih duhmi te cu a si. Thawngṭha lei ah kan lut ṭhan hna lai. Nihin ni caan ah hin kan tlangtar a simi lungkhat tein ṭuanṭi hna usih timi hi tlangtar ka duh. Nikum kum hnih chung kan i tlangtarmi cungah tlangtar voikhat hmanh chim loin caan ka rak dihter. Sihmanhsehlaw atu caan ahcun kan senior lawng nih thawngṭha lungkhat tein ṭuanṭi hna usih timi tlangtar hi a chim rih. Mah ca cun kei nih a voi hnihnak tlangtar tinhmi te he van chim khawh kaa zuam lai timi te kha van chim ka duhmi cu a si. Tlangtar ka ti tikah hin nihin ni caan ah zeitindah lungkhat tein kan ṭuan lai ti hmailei ca va chim si loin lungkhat tein kan ṭuanṭinak ah zei pawl hi dah dawnkhantu thil a si timi lei hoih do tu in khin chim khawh kaa zuam lai timi te kha van chim ka duhmi cu a si. Baibal ca tampi thim in tlang kan tar. Ni ni caan ah kuatkhatnak Korin hi hmunkhat tiah thazaang la ṭi hna usawh. Cu Korin chungah hin Paul nih zei hi dah dawnkhantu thil an si? Zei bantuk pawl hi in kan nun kan kal hin dah lungkhat tein kan kal kho ṭi lai tiah a van chimmi zohṭinak he kar hlang ṭi hna usih. A pakhatnak bik ah Cathiang chung kan luh hlan do tiah zeidah theih a herh ti si ahcun Korin khuami ah Korin ram ah anmah lio caan ah zei bantuk thil dah a um timi hi kan i fian lo a si ahcun cu cakuat kan va luh len kan va chim len ko zongah fian a har ngaimi thil a si lai. Cucaah cun Korin khua background te hi a hmasa bik ah zoh ti hna usih tiah van sawm kan duhmi hna cu a si. Tlangpi in kan hei hmuh khawhmi le kan hei theih khawhmi cu Korin cakuat i biahmai ṭhi a khan tampi a langhtermi chungin Korin khua cu Greek khualipi a si i cu Greek khualipi cu Rom nih a van pan tikah Rom cozah kut tangah a ṭhu a dirmi khua a si. Cu khua cu zei ah dah minthan ti si ahcun chawlehnak ah minthangmi khua pakhat a si. Chawlehnak siseh, chawhrawlnak ah an hman ngaingaimi senṭha pakhat khua pakhat a si. Hika zawn ah zeidah an chawlehnak bik a si tiah kan van purhdah ṭhan ahcun zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun Korin khua ah hin wine a thaw taktakmi chuak. Cun olive chiti ṭha ngai in a chuak, an tuah khawh. Cun tlak in sermi umkheng sernak hmunhma pakhat a si. Cu lawng hmanh si loin a tah in tahmi thilpuan te hna an sernak hmunhma. Cu lawng hmanh si loin Korin khua cu Kawhol in kan chim si ahcun zingkhan taktak in um ṭhut nuamhnak cu pawl cu tuahnak hmunhma ah minthang ngaingai a si tikah mi zapi nih ra in mi zapi nih Korin khua cu va fuh in sipuai an tuah kan ti le cu. Kutzung thiammi hna nih thil an tak maw, tlak um an ser maw, oli chiti te maw an zuar, wine te maw an tuai chiti te cun pawcawmnak caah hmunhma ṭha taktak a si. Cu lawng hmanh si loin an khua ah hin tiva pakhat a um i cu tiva pakhat hmunhma ahcun nichuah lei siseh, nitlak lei siseh, chak lei siseh, thlang lei siseh, cu hmunhma ahcun Timbaw vialte kha an i punghnak hmunhma, thil an ṭinnak hmunhma, thil an laknak hmunhma a si tikah hin Korin khua hi chawleh chawhrawlnak ah a ṭha taktakmi le cu a ṭhat tuknak hmunhma ahcun mi zapi kal duhnak hmunhma a si kha kan hmuh khawhmi a si. Cu lawng hmanh si loin Jew miphun, Israel miphun pawl hna zong kha cu an umnak hmunhma in kaltak riangmang in Korin khua ah khua a rak sami an rak si ve ti kha chawlet chawhrawlnak ah a ṭha taktakmi khua a si, minthang taktak a sinak kha ka zawn ah hin a pakhatnak ah van langhter ka duh. A pahnihnak ahcun fimnak lei ah a min a thangmi khua pakhat a si. Fimnak lei kan ti tikah hin Korin khua ah sianginn ṭha a um maw? kan ti si ahcun sianginn ṭha ngaingai a ummi khua a si lo. Sihmanhsehlaw ka chim cia bangin chawletnak a ṭhatnak hmunhma a si tikah phaisa lutchuak tampi an ngei. Mirum mingei tampi an um. Mirum mingei hna nih an fale kha Ethan lei ah va kal in fimnak an cawnter tawn hna. Fimnak sangsang an cawng an cawng i cu an cawn dih in khan an ra kir ṭhan i Korin khua ah cun cu an fim an thiamnak hmang in cun sipuayi an tuah. Fimnak a dangdang lam an kawl. Anmah fimthiamnak in tampi pawcawmnak ah an hman tikah kalei an va cawnmi kha va um beh len si loin an va cawnmi fimthiamnak ah khan Korin khua an rak fuh ṭhan tikah fimthiamnak a tamnak hmunhma a si zia kha Korin khua sining kan zoh ah hmuh khawhmi a si. A pathumnak cu Korin khua cu zei bantuk khua dah a si ti si ahcun sualnak in a khatmi khua. Biaknak a tam taktaknak hmunhma a si. Miphun tampi i cawknok in khua an sa. Greek mi an um, Rom mi an um, pawngkam khuami vialte hna nih an ra. Chawlehnak ah an ṭhu an dir. An ṭhut an dir tikah anmah le ram sining cio i an Pathian kha an i put cio hna. Israel miphun pawl zong nih anmah ram i a ummi Pathian kha an i rak put. Greek pawl zong nih anmah khua lila i a ummi an Pathian pawl kha an biak hna. Rom cozah zong nih cun amah khua le amah sining le amah a biakmi Pathian kha aa ratpi i cu ahcun Pathian biaknak tampi a um. Cu chungah sualnak in a khahnak hmunhma te biaknak pakhat cu zeidah si ti si ahcun Aphrodite timi pathian nu a um. Temple pakhat a um. Cu temple ahcun zeidah a um ti si ahcun hlawhhlangmi nu he pa he minung thongkhat an um. Biakinn an temple pi cu ngan nawnpi si ve. Cu ngan nawnpi cu khaan tampi a um. Cu khaan tampi ahcun hlawhhlang nu a si ah pa a si ah minung tokhat an um. Cu ahcun biaknak raithawinak ca tiah an ti cu nu cu pa pawl ahcun it hna. Cucu Pathian thangṭhat a si tiah an rak ruah. Cu lawng hmanh si loin an ruahnak bik an i tinh bikmi an biaknak hrampi cu Cu bantuk mah Pathian nu kan va biak a si ahcun fahrin khawhnak thluachuah a kan pek ee tiah an ruah. Cu lawng hmanh si loin cu siangpahrang ah cu Pathian nu kan biak Aphrodite timi Pathian nu kan biak a si ahcun kan khua kan ram him tein a kan zohkhanh a kan kilven tiah an ti. Cu biaknak ahcun minu tampi a lut a chuak i ka zum cu coknok in khua an sak tikah Hei chim duh bikmi cu Korin khua cu a ṭhangcho taktakmi khua a si. Mifim an tam, cathiam an tam, biaknak a tam tikah sualnak zong tam taktak in a khatmi Korin khua a sinak ti kha van langhter ka duh i atu lio ah kan hei uar ngaimi cu USA kal, ramdang va kal, rian va ṭuan ti khi kan hei duh ngaimi a si. Chawlehnak ah siseh, a dangdang kong ah. Cu he pehtlai in atu USA khi New Korin ti tiang in auhmi dirhmun a si. Hei chim duhnak cu Korin khua amah chan lio ah zeitluk in dah zalonnak a um, biaknak ah siseh, ṭhutdirnak ah siseh, pawcawmnak caah siseh, zalongnak le fimthiamnak, phaisa rumnak tampi a umnak hmunhma a si bantukin sualnak tampi a si bantukin atu USA dirhmun khi New Korin ti tiang zong in Korin thar ti tiang zong khin nihin ni caan cun an auhnak hmunhma a si timi te kha ni thaizing ah hin Korin background sining Korin khua zei bantuk thil dah a um zei bantuk cawlcangh ning dah a um zei bantuk dah an ṭhan an nun ti te kha kan mitthlam tein khin van cuan ta hmasat u cu kan cuan khawh dih hnu in hin Paul nih zei ruang in dah hi bantuk pawl sining hi ca a kuat hnga tiah kan i fiang lai. Cu bantuk kan i fian lo tikah pakhat le pakhat i daw tiah ti ruang dah dawt cu a herh. I Apollo ṭanhmi hna kong ah siseh, biaknak kong ah siseh, tampi Korin cakuat kan rel tikah hin Korin Khrihfabu ah vawlei kalpi ningin an kalpi caan tampi a um. Pathian an biakmi kha Pathian mithmai zoh loin vawlei sining in an kalpi caan a um tawn tikah Korin khua ah hin Cu bantuk vawlei sining kaltak khawhnak hnga ding caah Paul nih hin Korin khua Korin cakuat a hnulei kan rel si ahcun cu cu pawl cu fiang tein kan hmuh khawh ko lai ti te kha Korin khua sining le Paul nih ca a kuat hnawhchannak kong te kha pakhatnak ah van langhter ka duhmi cu a si. Ka chim cia bangin lungkhat tein hmailei kan kalṭi lai tiah kan sawm duh hna lo khah. Lungkhat tein kannih cu kan kalṭi cang hna. Biakinn kan biakinn rianṭuan ah siseh, peknak nun in siseh, a dangdang kongah kan senior zong nih a ti khah. Kan lung aa khat lo ruangah kan tuarmi si loin hmailei ṭuan awk tampi a um rih caah kan i tarmi a si tiah thawngṭha zong in a kan forhfial a kan chimh bantukin khan cu hmailei kan kal khawh nakhnga ding caah dawntu, cu hmailei kan kal khawh nakhnga ding caah khamtu, hnulei a kan phakpitu thil pahnih nihin ni caan ah hin chim khawh kaa zuam lai. Lungkhat tein kal khawh nakhnga ding caah kan dawnkhantu thil pakhat cu zeidah a si ti si ahcun phunzainak hi van chim ka duhmi cu a si. Israel miphun tuanbia kan zoh tikah sal an tang, hremnak an ing, harsatnak he ni le caan an hmang, mitkuh vui te hmanh in ih kho loin sal kum 400 chung an tan tikah Pathian nih ka thimmi hna miphun an si tiah a ti bangin kha atu cu a caan za cang. A caan za cang caah hruaitu pakhat ka thimpiak hna lai. Hruaitu pakhat ka thimpiak hna lai i cu hruaitu nih cun saltannak in luatnak ah a kalpitu, keimah nih ka hmanmi, keimah ka bia a chimtu a si lai ee tiah a ti i Moses cu a thimpiak hna. Moses thimpiak hna. An i nuam tuk. Sal kum 400 an tan i an van chuah tikah zeitluk in dah lawmhnak an ngeih lai. Hremnak a um ti lai lo. Mitku vui tein it kho lai, zalong tein anmah duhnak ah an kal, an ṭhu, an diar kho lai i zeitluk hin dah an i va nuamh lai ti khi kan mitthlam kan sui ah kan hmuh khawh ko lai. Kannih zong atu hi kan tonmi harnak pi hi van dih selaw zeitluk in dah lawmhnak hla he kan sak lai i Pathian kan hei thangṭhat hnga. Cu ve bantuk Israel miphun pawl zong cu sal tannak kum 400 chung harsa taktak in an tannak ni le caan in luatnak an van hmuh tikah lawmhnak hla he Pathian an thangṭhat i an kal ti kha Cathiang ah kan hmuhmi cu a si. Sihmanhsehlaw sorry Egypt sal in an chuah nithum te lawng a rau rih. Cu nithum an rauh ahcun zeidah an ton ti si ahcun din awk ti an ngei ti lo. An i kan mi ti dih cang. An pawngah tidil an hmuh, sihmanhsehlaw cu tidil cu a kha tuk i an ding kho lo. Cu ah zeidah cang ti si ahcun Moses cungah an zai ṭhan. Tiah tidin awk a ṭha lomi hmunhma, tidin awk i a ṭha lomi ti hi zeitindah kan din lai? Ti loin cun kan thi dih ko lai hi ta tiah a voikhatnak nithum te lawng an rau. Egypt in an chuah, an i lawm tuk, hla an sa, nihnih chung hrawng cu hla an va sa kho lai. Cu hla an sak tikah an dang car ve lai. An dang va car tikah an ti an i kanmi vialte kha an din dih lai i din awk an ngeih ti lo tikah an phun an zai cang. Cucu kan hmuhmi si. A pahnihnak ah zeitindah kan hmuh khawh ti si ahcun ei awk an i kanmi a dih cang thla hnih hnu ah. Cu chung khan zainak a fa tete tampi um ko lai, sihmanhsehlaw Bible ca nih a ṭial tuk lem lo. Thla hnih a ro hnu ah ei awk an i kanmi rawl vialte a dih dih. Zeidah cang hui? An phun an zai hui. Ya, Egypt kan um lio cun sal kan tang, har kan tong, fah kan tong, hrem kan tong. Sihmanhsehlaw kan paw te cu a khim zungzal ko cu ta. Nangmah ruangah thetse ram ah thi dih ding in maw na kan hruai? Ei awk kan ngeih ti ṭung lo tiah phunzainak hram an thawk. Van rel dom ah a si ahcun tidin awk an ngeih lonak ah, ei awk an ngeih lonak ah harnak an ton caan ah hin phunzai in Israel miphun pawl hi caan an rak hmang. Karlak hei chim duh bikmi cu Moses hi Pathian nih a hruaitu dingah a thim. Tlamtling lo ka si, Bawipa, hmur ka zong in a chimrel kho lomi ka si, fimnak le zong a ngei lomi ka si tiah Pathian nih a thimmi cu a thimmi cungah cun alnak ngei ko hmanhsehlaw Pathian nih khah ka hruai ko hruai ko hna nangmah loin cun hruaitu dang an um lo tiah Moses bak Pathian lila bak nih a thimmi Moses cungah ei dah cang ti si ahcun Israel miphun pawl nih an luat lio ah kha cun Moses cungah thangṭhatnak tampi an pek. Luatnak sal in an luat lio ah khan cun ah Moses nangmah thawng in le Pathian thawng in a si nangmah nih na kan hruai ca kan i lawm tuk tiah an thangṭhat an conglawmh. Sihmanhsehlaw Moses nih a hruai hna nak ah harnak tlawmpal tete a um. Cun anmah duh loin thil a can tikah an phun an zai. Nangmah ruang a si, Moses kan chuahpi hlah law tiah Moses tu an mawhchiat ṭhan. Cu ahcun Moses nih a timi hna pakhat ka uar tukmi cu Exodus 16 pariat ah a timi hna cu kei cu Pathian nih a ka thim. Israel miphun vialte sal an luat khawh nakhnga ding caah Pathian nih rian nganpi a ka khinh. Cu rian lawng hmanh si loin luat lawng hmanh si loin Kanaan lei phakpi khawh nakhnga ding caah hin Pathian nih lam a ka hruai i fim a ka chimh. Sihmanhsehlaw keimah sining te le keimah ka ti khawh chung tein kaa zuam ve, kan hruai hna. Kan hruai ko hna natein kan hruainak hna ah keimah sinah nan phun nan zai zungzal. Keimah sinah nan phun zaimi hi Pathian sinah nan phun zai ko a si tiah Moses nih bia a lehmi hna kha kan hmuhmi cu a si. Keimah sinah nan zai zungzal ko. Keimah na kan mawhchiat zungzal ko. Keimah ka thang na kan chiat zungzal ko. Sihmanhsehlaw keimah cu na kan thangchiat asinain a ka thimtu Pathian nan thangchiat kha nan phit nan thei lo ee tiah Moses nih thazaang a pek ṭhanmi hna kha kan hmuh. Judah hlei pakhat hlei 16 kan rel tikah zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun Hi mi hna hi a zungzal in an phun an zai i midang kha an mawhchiat zungzal hna. A sualmi an duhnak kha an zulh. Anmah le anmah kha an i thangṭhat i anmah duhning paoh in thil a kal khawh nakhnga midang kha heh tiah an fak hna tiah Judah chungah kan hmuhmi kha a si. Anmah le thangṭhatnak hnga ding ca le anmah duhnak i thil hi a kal khawh zungzal nak hnga ding caah mi kha an tuam va sawh tawn hna. Khah van chim ve cang tuah. Lungkhat tein an kal cuahmah lio pi ah khan zeinih dawnkhantu an lam ah dawnkhantu um ti si ahcun phunzainak cu bantuk lungput ngeimi le hruaimi Pathian thimmi cungah lungtlin lonak nih khan tampi an lamtluan ah dawnkhantu thil lawng hmanh si loin khan Israel miphun cheukhat hna zong hi vawlei nunnak in a liammi tuanbia kha kan rel tikah tampi hmuh khawhmi a si. Cucaah cun a pakhatnak i van chim ka duhmi cu lungkhat tein kan ṭuan ṭi khawhnak hnga ding caah hin hmailei kan karhlang khawhnak hnga ding caah hnulei ah a kan doktu thil pakhat cu phunzai zungzal hi a si. Kan hruaitu ah maw, kan i hruai ning kong ah maw, kan i pumh ning kong ah maw, kan ṭhut ning kong ah maw, kan thilthuam kong ah maw, cu bantuk i phunzai lengmang i kan um ko rih a si ahcun Pathian thinhunnak kan cungah tlung sual lai. Pathian nih a tling a tlak lo bupi in hruaitu thimmi hna cungah kan phun kan zai hnawh zungzal peng si ahcun Pathian thinhunnak kan chungkhar ah a tlung ko lai. A tlung sual lai. Cucaah cun cu bantuk tlun lonak hnga ding caah cun phunzai i sum ngaingai hi kan haumi zong a si. Ka zawn ah hin Filipi 2 24 14 le 15 ka van rel ta lai. Zei rian nan ṭuan hmanh ah phunzai lengmang lo le bia i el lengmang lo in ṭuan u. Hrokhrolnak le ṭhatlonak in a khatmi chan ah hin sualnak ngei lo le a thiangmi si u law Pathian fale bantukin nung u tiah Filipi 2 chungah a kan cawnpiakmi kha a si bantukin zei bantuk thil kan ṭuan ah hmailei ah ṭuan rih dingmi thil tampi a um. Cu ṭuan rihmi dingmi thil cungah cun phunzainak i sum hna usih lungkhat tein ṭuan ṭuan ṭi hna usih ti kha a pakhatnak ah van sawm kan duhmi hna cu a si. A pahnihnak cu thleidannak lungput hi hmailei lungkhat tein ṭuan khawhnak ding caah dawnkhantu thil a si. Ka chim bang khan Israel miphun cu Pathian nih a thimmi hna miphun an si. Cu thimmi miphun an si tikah an lung chungah zeidah a um ti si ahcun kannih cu Pathian nih a kan thim. Pathian thimmi kan si. Pathian nih a kilvenmi, a huhphenhmi miphun kan si. Tiah amah Israel miphun lawng kha miphun dang vialte lak i a sang bik ah an i chia zungzal. Cun Israel miphun a si lomi vialte kha Jentail tiah an auh hna i Jentail tiah an auh hna nak a sullam cu mithiang lo hna, a thiang lomi hna tiah mi namnehnak ah hman in an auh tawnmi hna kha kan hmuhmi cu a si. An hei chuah le cangka tein siseh, an tlawm bia kan hei zoh tikah hin kannih cu mithiang kan si, Pathian thimmi kan si. Pathian nih a ra ṭhan te lai i vawlei uktu miphun ah a kan ser te lai tiah ruahchannak he kar an hlan zungzal lio ah hin Jesuh a van ra, a van thi. A van thih hnu ah zeidah cang ti si ahcun Jentail mi pawl zong Khrih dawtnak an thei. Jentail kan ti tikah Israel miphun a si lomi vialte hna pawl kha cu Jentail kan si. Cu Jentail mi pawl hna nih khamh an i van fiang. Jesuh dawtnak an thei. Pathian thangṭhatnak hmunhma tel ve an duh cang. Mah tikah zeidah a cang ti si ahcun an thi ngan tukmi nih khan a thiang lo tiah an ruahmi hna hmunkhat tiah ṭhutṭi, dirṭi, eiṭi, dinṭi kha an duh ti lo. Thleidannak an ngei cang. Kannih cu a thiangmi kan si tiah thleidannak an ngei. Nan cu a thurmi nan si tiah namnehnak in an hman. Mah tikah hmunkhat tiah ṭhutṭi kho lo. A cheuchan ahcun Gentile mi ah Israel miphun pawl ṭhutnak an ting i ṭhutnak a lawn len ko hmanh Gentile mi caah ṭhutnak ser lo tiangin caan hmang in an ra um. Thleidannak a fak tuk. Relnak 12 kan rel zongah zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun kei cu Apollo ṭanhmi ka si. Kei cu Apollo bak ka uar takmi a si. A thawngṭha chim zong Pathian nih a hman. A si lo, a cheu nih kei cu Peter a ṭanhmi ka si. Peter thawngṭha chim lawng ka ngai lai. A dang thawngṭha chim cu ngaih zong ka ngai zuam lo tiah a timi an um. Kei cu Paul bak a ṭanhmi ka si. Pathian nih a hman lampi zong amah pumpak he tonnak a van ngeih ṭhan i lungthlennak in mifim mithiam a si tiah a ṭanhmi an um. A cheu nih kei cu Khrih bak a ṭanhmi ka si tiah a van langhtermi cu Khrih pum kha a cheu bak in nan cheu ee tiah Paul nih a ti hna. Ka zawn ah kan hmuh khawhmi cu hruaitu cungah mi zapi nih thleidannak kan ngei. Korin Khrihfabu zong kan zoh tikah cu bantuk thleidannak cu a um. Paul a rat tikah Paul uarmi hna zong biakinn an phan. A uar lomi hna an phan ti lo. Peter a rat ṭhan tikah Korin khua a phak tikah Peter uarmi hna a ṭanhmi hna nih khan Peter a rat tikah an i lawm, an di a riam. A dang ṭanhtu hna kha cu biakinn zong phak huaha loin caan an rak hmang. Cu bantuk in Korin Khrihfabu ah hruaitu ah thleidannak lungput a um tikah lungkhat tein an kal kho ti lo. Paul a ṭanh na, Peter a ṭanh na tiah ṭanhmi ngei in caan kan hmang. Ka zawn ah hin hei langhter ka duhmi cu Pathian thawngṭha ah diriam loin a chimtu hmurka tu ah diriam kan hmang. Ka si tawn ve. Pastor ka rak si hlan ah bulletin ka zoh hmaizerh thawngṭha chim ah ani si ahcun a sau lai, a bia hak lai ti i pumh lo ka rak hmang ve ko. Tui nan si ma si lo ka thei lo. Kai chim duh bikmi cu an chimmi bia cung le Pathian bia cung tu ah diriam i zuam loin a chimtu nu a chimtu pa cung tu ah takaw diriam kan i tim cu. Cu ve bantukin cun kannih ka zawn Korin Khrihfabu zong cu bantuk cu an si ve. A chimtu mipa cungah lungdi riam le i lawmh an i tim i an chim hnawhchanmi thawngṭha tu ah diriam an i tim lo. Cu bantuk nih cun thleidannak tampi fakpi a chuahpi ti kha ka hei peh duhmi cu a si. Khrihfabu ah cu bantuk hruaitu ah thleidannak a um a si ahcun zeidah cang? Bu ṭhennak tiang a chuak. A biana ah Kan senior le sia cung te khi a ṭanhmi nan hei ṭhawng tuk hnga. Senior le pahnih mah khan ṭanhtu tam tuk ngei tikah khan amah karlak zong lung khah lonak tampi um sual hnga. Mah tikah bu hei chuak hna selaw khah kei sia cung te ṭanhmi kei senior a ṭanhmi tiin hei chim duhnak cu cu bantuk thleidannak lungput kan ngeih ruangah khan cu bantuk ṭanhnak kha a phan i cu ṭanhnak nih cun ṭhencheunak lungkhah lonak kha a chuahpi ti kha Korin Khrihfabu zongah Paul nih hin fak tuk in a ti hna. Keimah cu tipil keimah ka thisen in maw kan tlanh hna? Keimah min in maw tipil nan in? Ti tiang man in fak taktak in bia a chim. A duhmi cu Korin Khrihfabu kha hmunkhat tiah lungkhat tein ṭangrual ṭi hna so Pathian sunparnak langhter hna seh ti kha a saduhthah ngan bik a si bantukin nihin ni caan ah van langhter ka duhmi cu hruaitu ah thleidannak ngei lo tein hin hmailei kan kar hla si ahcun cu nih cun kan Khrihfabu damnak a chuahpi ko lai ti kha van telh chih ka van duhmi cu a si. Cucu hruaitu hna thleidannak a dangdang thleidannak tampi um Khrihfabu ah Korin Khrihfabu ah mirum an tam mifim an tam cu chung zong ah cun Khrihfabu Khrihfa chungtel hi mirum zong an um ve mifim zong an um ve mithiam zong an um mi tlamtling lo zong an um misifak zong an um tikah zeidah hmuh khawh a si a ti si ahcun mirum doh caah hmunhma ṭha an ngei tawn i misifak doh caah hmunhma ngei lo tiang in hin cu bantuk thleidannak tampi a um zungzal Korin Khrihfabu chungah mirum thleidannak sifah siseh mifim mithiam lo thleidannak thleidannak a fak taktak in a ummi khua le ram ah a um. Johan Thei 7 21 kan rel tikah kan hmuh khawh ti si ahcun Jesuh nih thla a campiak hna. Ka zultu pawl ca lawng thla ka cam lo. An chimh i an chimhmi hmang in keimah a ka zumtu pawl hna ca zongah thla ka campiak hna. Zeitindah thla ka campiak hna ti si ahcun hmunkhat tiah lungkhat tein umṭi hna seh, ṭangrual ṭi hna seh ti hi ka thlacamnak a si zungzal ee tiah Johan thawngṭha chungah kan hmuhmi kha a si. A duh bikmi cu mirum a si zongah, misifak a si zongah, mingei a si zongah, mifim a va si zongah lungkhat tein hmunkhat tein ṭangrual ṭi ding kha a duh bikmi cu a si. Pathian nih thluachuah za a kan pek cio hna. Khuaruah khawhnak thluachuah, ṭuan khawhnak thluachuah, cu ṭuan khawhnak chungin cun ngei le chiah kong zong a siseh, tampi thluachuah a kan pek cio. Korin Khrihfabu zong a pek hna. Sihmanhsehlaw vawlei an sining pi kha Khrihfabu ah an i luhpi tikah an rumnak pi kha Khrihfabu ah an i luhpi tikah an fimnak pi kha Khrihfabu chung i an i luhpi tikah an hnu doh ṭhut zong an duh ti lo. A ki kan ti va ṭhut zong an duh ti lo. A tang ti van ṭhut ding zong kha an i thlachiat i Cutikah ṭhutnak sang deuh a kan pe hnga la maw? Ṭhutnak sang deuh ka ting lai maw? Tiin khin Pathian nih a kan pek cia lila mi thluachuahpi kha Pathian biakinn ah kan i ratpi tik an i ratpi tikah zeidah cang ti si ahcun thleidannak tampi a chuak cang. Nihin ni caan ah chim ka duhmi cu Pathian nih thluachuah a za cio a kan pek. Pathian hmai ahcun mirum hlei kan um lo, misifak hlei kan um lo, a thiam hlei kan um lo, a hrut hlei kan um lo. Kan zapi te hi aa ruang tein a kan dawttu Pathian a si. Cu Pathian hmai i kan rat tikah a kan pek lila mi thluachuah in thleidannak kan chuahpi sual si ahcun cucu ṭihnung ngaingaimi thil a si lai. Kan phanat i phoih kho hna usih. Kan fimthiamnak pi kha Pathian hmai ahcun a lamkip tu in kawl khawh i zuam selaw i porhlawtnak ah hmang hrimhrim hna hlah usih. Pathian nih a kan khinhmi rian sang kan ngei, kan ṭuan. Cu kan ṭuanmi cungah Pathian hmai ahcun i porhlaw hrimhrim hlah usih. Cu porhlawtnak lungthin le thleidannak lungthin he Khrihfabu chung i kan luh a si ahcun lungkhat te kan ṭuannak ah dawnkhantu thil tampi a si zungzal ko. Cucaah cun nihin ni caan ah hin lungkhat tein hmailei kan kal khawh chinchin nak hnga ding caah ṭuan rih dingmi thil tampi a um. Kan ram a buai. Nikhat khat caan khat khat ahcun kanmah lila zong zeidah kan can lai kan thei lo. Cutikah kan pawngkam ah bawmh ding, dawt ding, zohkhenh ding, kilven ding tampi Pathian nih rian a kan pek. Cu a kan pekmi kan rian cio cungah lungkhat tein kan ṭuan khawh nakhnga ding caah a pakhatnak ah phunzai hi i sum cio ko hna usih. A pahnihnak ah Khrihfabu chungah Pathian thluachuah cia a kan pek ciami thleidannak kan sining pi kha phanat phoih tein Khrihfabu chungah lut cio hna usih law cu nih cun lungkhat tein kan Khrihfabu Pathian aa lawm zungzal ko lai. Cucaah cun lungkhat tein hmailei ah kar hlang chin rih ko hna usih tiin hin ni thaizing ah hin van sawm kan duhmi hna a si. Kan zapi te ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.